batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rohingya Unity Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor báiyain bála asó buli óre. Cúkuriya, uottú bout báiyain de bout dhoilla dhoilla koumor mutallek hotábattá hoiccó. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair douk. Yar baade yián tukkán de din de ariyat, de din de mani hóbori hagos. Yián agor furan. Furan mani yián ekkán tariki zinis. Buijjó né? Tariki zinis. Iínore fura Rohingyattu fúno no za, zano no za, buzó no za, ar iín fúni zaniyóre nizam mari tone no. Moge Bormaiye Rohingyar loiyóre hondilla dúkabazi, dagabazi goijjé hoddé zinis iín sailé onora buzí faribá de. Iín sailé no óibo na. Foriyóre mani iínottú tula foribó. Buijjó né? Ende ehane fúnni ohane urai di félaiye en no. Iín hoddúror dúkabaz, dagabaz ókkol, killing keic ókkol, Rohingyar loi hondilla dúkabazi, dagabazi goijjé zinis, iínor zoriya sobut. Añí beci laf mar no zar, baiththa gorí onora zara Burmese no buzó, buzái dibálla. Yián de asé Aungji zamanat, Aungji hoó de guzori giyói de uggwá Aungji zamanat maze Rohingya mujahed 290 zon leikké mala ariya. Rohingyar mujahed ókkol Julair 4 tarikor din 290 zon ítara surrender goijjé de, leaving goijjé de. Har hañsé? Aungjir hañsé. Aungjiye e Rohingyar mujahed ókkolor zamanat maze eriya endilla uggwá lifoni dil, Rohingya powerful accíl de woktor maze. Rohingya ya endilla powerful accíl de, military ttu aró powerful aró accíl. Endilla takot ola accíl Rohingya. Buijjó né? Aungji zamanar maze aiyóre Aungjir siyasotor maze tán no fai Rohingya ókkole. Buijjó né? Aungjiye tuáñra zendilla asó Rohingya, añí tuáñrare Rohingya diyum, tuáñrare ekká sikra nimiyo diyum. Yián nam Menyu Krain hoiyóre Rohingyare dil. Buijjó né? Tuáñra Rohingya, Rohingya koum hoiyóre maniyóre Aungjiye de asé mani loi Rohingyar mujahed ókkol 290 zon Julai 4 tarikor din surrender goijjé de. E foto dehó de yián. Buijjó né? Banda hoto dehó de íba Aungji. Buijjó né mor báiyain? Tóile ham iín Rohingyar mujahedor bol homai félaiyóre, ítara age zaiyóre ya goijjé de hín goríbolla yá loi ítarattú erada. Yar bout agottú loi erada. Lekin Rohingyar powerful tonzim Mujahed Party íba zodi táke de óile ítara honodino ítara saát diyar ói no faribó. Yián hoi Rohingyare alu diyóre, Rohingyare Rohingya di, zaga ekkán Menyu Krain hoiyóre tara di, ítara zettót maze surrender gorí félai faijjé, baade ítara doro giyé goi. Ó wada goijjíl de, iín aijjó foijjonto story hísabe, tambain hísabe aijjó foijjonto iín hagos fottor asé bekkún. Rohingyare Rohingya hoi maniyóre goijjíl de Aungji. Mainnerar Rohingyar Mujahed Party ye surrender goijjé de. Agerittí iín bekkún fundor tole di félaiye. Fundor tole di félaiyóre Rohingyare aijjó foijjonto ziín gorá fore goijjé de eriya. Fundor tole di faijjé de kiyólla yián añí onorare buzái di. Di faijjé de kiyólla hóbor né? Aungji loi ziín hagos fottor goijjé, iín gorá foitté de Kula Tamagar monti. Ar noóile dhoóñr ekkán powerful duniyar de asé super power decór monti. Gobá goríyore héng gorí surrender gorón accíl. Rohingya ókkol hiyalot bekuf. Ham ham bekuf koi mai. Bekuf uddá no gorí bindila ham. Ettór uggwá powerful Rohingyar Mujahed Party. Military hókumote Aungji zomanar maze de asé, asé miçá dite, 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 yar agottú bout, bout age loti. Ítara iín ham ókkol gorí de Rohingyar mujahedore surrender goráibolla saát de. Hotá buijjó né? Baade Aungji zomanar maze aiyóre, ek goijjé de hín, illa goijjé de eriya. Rohingya ókkol agottí surrender gorí baade ítara kiyólla ítara diyan sara yián faiyé Rohingya di, Rohingya, Rohingya hoi diye, Menyu Krain hoiyóre ekkán sikra nimiyo diye. Buijjó né? Te Rohingya buijjíl de, añára e decót boni giyói, añára honikka kessú gorí no faribó. Lekin iín bekkún alu diyé de, iín bekkún dúkabazi dagabazi goijjé de. Rohingyar powerful party íba tamam lama félai faijjé, baade ítarattú bol ói giyé goi. Kiyólla hagos iín fundor tole di félaiye de kiyólla hóbor né, ziín hagos fottor tale wada hát accíl, gedi gaba accíl. Iínore fundor tole di faijjé de kiyólla hóbor né. Ek nombor golti óiye de añárattú hagos yián dini torfe, añárattú Kula Tamagar monti, ar noóile duniyar ekkán super power decór monti, hagos yián gorón accíl. Take age zaiyóre Rohingyalla buli ekkán sobut bointo. Tai ite añára India, e dec te hoi mainne, añárar ekkán name diye, Menyu Krain hoiyóre. Te yián ekkán duniyar maze sobut hísabe Rohingya age zaiyóre de asé, sobut duniyar maze dehái fara fán. Buijjó né? Híyan no goré, Rohingyar bekufi, bekufi. Buijjó né? Te ítarar loi hono tuáñra mone hoilé gura Borma ottu tuáñra di félai, hoiré hagos zorur goi na. Híyane ki faida dibo? Híyan tarár bútore, tarár bútore. Híyan fari hoilé motto furai giyói. Kiyólla híyan hono tuáñrattú sobut nai. Hono endilla tuáñrattú mani giyan nai, sobut nai. Buijjó né? Te híyan tará fondot tolai félai, fondot tolai diyóre baade ei Rohingyare zulum gora cúru goijjé de bazi ókkol. Eçé aró beci lamba lekki, añí to lamba no zani, sigon sigon leká dhoóñr goille to dehá no za. Buijjó né? Añí hákikot onorare buzái diyí. Ibá Aungji zobanar maze Rohingyar mujahid ókkole eçé leká asé 290 zone Julai 4 tarikor din, son hoto hoi no fari, son hoto lekí no hoi no fari. Tará surrender goijjé de Rohingyar mujahid ókkole, buijjó né? Sedin Rohingyar kual yá fari giyói. Rohingyar kual yá fari giyói. Yar baade uddúa ettór dukabazi gorí Rohingyar loi, yar baade yó zedukkún Rohingyar hátiyar dóijje tonzim ókkol aiccé, ítara yó óde óde golti gorat. Ar Rohingya de asé, Borma hókumotor fúañti, ítara de asé kursir maze Naypyidaw foijjonto boi tai, Bohu foijjonto boi tai, hé? Tarár fúañti fúañti, tarár kursir fúañti fúañti, tará boi táki, ítara yó demagot hotá yián no aiyé de, Rohingyara de asé ar dhátu, añára kursí faiyí, lekin Rohingya koumor entí gura mula hári de din tará, ítara zaniyóre no zana fán gorí kiyólla ibar kursílla. Ítara kursílla, e Rohingya koumore hotá no hoó ítara, óito fare ítara zane. Zedin Rohingya hoiyóre ekkán nam accíl, hári loiyé, Meyuk hoiyóre ekkán accíl, hári loiyé, edin buzon accíl ítarattú. No buzé de, añár buzá kúb buijjé. Kúb buijjé. Lekin tará kursílla buli Rohingya koumore ziyán hoó foitto, ziyán gorá foitto, koumore no hoó, no goré. Taráttu kissú gorá no foitto. Ó koum ókkol, iín age de añáráre zulum goríbo, añárar Meyuk hoilde yián loi félaiye, Rohingya ekkán logob accíl, añárar koumor logob yián, ítara buzái félaiye, Bengali, Kumillare Bengali hoór, age de añáráre zulum goríbo ítara. Añárattú uciyar ówa foribó. Zulumor mukabela goríbolla toiyar ó. Hín lidaror ham, lidarttú hoó foitto pablikore. Añárar murubbi ókkol zin hókumotor fúañti boi accíl, militari hókumotor fúañti, ítara kursílla buli koumore yián no hoó. Buijjó né? Ei no hoónor zoriya, tarár golti hínor zoriya, aijja Rohingyare 2017 maze aiyóre Rohingyare genocide gorí faijjé de bazi ókkol. Ei golti beggín añárar murubbi ókkol. Nengiyar torfóttu yó golti goijjé, taloiyar torfóttu yó golti goijjé. Rohingyar golti hínor zoriya, murubbi ókkolor goltir zoriya koum, fura koume duk fadde. Ekkán kahawot asé, murubbi ókkole golot goille fura koume duk fa. Pablik golot goille híte ezzone goille híte ezzone duk fa de. Zodi lidare golot gore de óile fura koume duk fa. E añára koume duk fa de. Kiyólla añárar lidar age ki din bekuf hoilé hoi fariba, hotá misá no óibo. Hé, lalsi bonda hoilé yó hotá giyan óibo. Misá no óibo. Kiyólla Ibá nizor zet baraibálla, nizor fet baraibálla, nizor kursi basaibálla buli ere koumor fisé ziyán ekkán bura halot óiye, yían koumore no hoó. Buijjó né? Ein bekkún golti ókkol añárar murubbi ókkolor zoriya. Etolla aijja añárattu endilla gorí genocide ká óiye, aijja 6-7 bosór fán refugee-r halotor maze añárattu guzara goré. Hotá buijjó né? Mane rasta rasta duniyait rasta rasta dorbodor ói giyé añára, añárar murubbi ókkolor goltir zoriya. Hotá buijjó né? Tará fana zai ekor hotá hoito. Ó Rohingya koum ókkol, iíne Buddhist ókkole añáráre age zai beci zulum goríbo. Tuáñra zulumor samna toiyar goró. Tará to hon accíl, kessú gorá no foitto, koume goitto. Te ehón añára hé murubbir sáñt di no farir. Murubbi ókkol hínor añára sáñt di no farir. Murubbi ókkol hín aijjó asé. Kissú kissú aijjó asé, kissú duniyaittú fura giyé goi. Buijjó né? Rohingya hísabe Allah tarare zon nosib gorouk, lekin hísab kitab Allar háte baki asé, ítara yomul kiyamah din hísab óibo ítara. Lekin zin baki asé, ítarar hotá añára keéngori manitam? Fura Rohingya ekkán hísab gorí hoó. Endilla dukabaz, endilla dagabaz, endilla ferotbaz, Rohingyar murubbi hínor hotá keéngori manitam añára? Keéngori manitam? Etolla hoito fura Rohingya, ó fura Rohingya koum. Añára sobok bekkí fai félaiyi, ar síkibar kissú nai. Tingán da ar loibar kissú nai, añára tingán da fai eddur maze añára hoi faijjí. Hás gorí añára genocide kái diyar. Uite goijjé, uite goijjé ar no. Bekkí Rohingyar murubbi ókkolor goltir zoriya añára Rohingya koumore genocide gorí faijjí de ítara. Toi mumin ke ítarar erada hóraf. Bormar erada yáttu hóraf, Mogor erada yáttu dobol hóraf. Etolla hoito koum ókkol, ó Rohingya koum ókkol. Wokto ibá ahéri. Ibá Allaye diyé de niyamotor wokto, internetor zomana, duniyar teknolojir zomana. Onora añárattu buzá foribó, eçé honikkar hotá loiba nai. Añára tinga da zin fora foitto mane añára bekkún fori félaiyi. Añárattu iya gora for, gora gam baki roi de bana. Yián ki hoi faro na? Allah, Allar nobi hoi de torikar uore aiyóre nizor hókolla buli, nizore goijjé zulumor bodolla buli, nizor Rohingya koumor mustakbalolla buli, añárattu juddo johod gora for de Allar modot loi. Hotá buijjó né mor bái? Yián bái baki asé de. Honikkar hotá funibar nai eçé. Há, ítarar hotá fúinnom. Zine koumor fúañti miliyóre ham gorér, ítarar hotá añára fúinnom. Koumor uldha zará hoó, buijjó né? Ibá asmanottú fistha lamiyóre hoók, añára ítarar hotá no fúinnom. Fura Rohingya koumottú yián buzá foribó de. Allah subhanahu wa taala bekkúnore hókor uore aiyóre ham goríbolla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.